Yeah, u mu egbe nẹ, right? Ẹhẹn na. Are you good? Of course, I'm good. You are good? Yeah. Ẹhẹn, u mu egbe nẹ. Are you sure you are good? Ya kpa na. Surprise, surprise, surprise. Yes? Surprise. Surprise, surprise, surprise. Okay, where's the surprise? Will you marry me? Are you serious? Will you marry me? Of course. You will marry me? Yes, I will. Wow. Marry me. Oh my God. Of course. Thank you so much. I love you so much. Wow, the ring is so fine. You love it. You like it? Hey, my darling. Wow, I love this. Congratulations, my darling. Thank you so much. Cause for celebration. Of course, now I'll be Mrs. Osazuwa, right? Oh yeah, you can say that more. Thank you so much. This calls for celebration. Oh yeah. Yeah, why are you? Yeah, pop for here. Yes, now. How are you? Èmi ẹ̀yà àti my hello. Oh my God. Oh my God. No, no, no. Let me help you. Let me help you. Oh, okay. Let me help you. We make you roll out. Wow! Uyi nọ sẹ. Osazuwa nọ ga. Ghe mo ṣe. I clear. Iyẹn sẹ kene ye. Okay, de nọ. Iran khama mwẹ sẹ wẹ, u mu oka ye obọ nẹ. Oh, yeah, wẹ na ta 20. Congratulations. Cheers to that. Cheers, man. Cheers, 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 man. Cheers. Lahọ. Ẹ, vbe iye mwẹ. Ẹ o, a miẹn egbe eva. Yeah. A miẹn egbe eva. I ru ẹmwẹ gẹ ni gbe. Gele ru ẹmwẹ. Lahọ, eni ẹmwẹ I ru wẹ. Ne u lahọ. Ne ẹ vbe ya ye gẹ ni khian Lord of the Ring. Ne wẹ ya mu ring ye obọ wa mu khian, ne u giẹgiẹ, ne u giẹgiẹ wẹ na wa ru. Ẹmwẹ wẹ khama. Ne u giẹgiẹ mu igho yọ mu. Wẹ wa mu ọnii mwẹ obọ a ta. Mẹ kere oka ni ye obọ. Mẹ mwa, mẹ mwa mwa ya mẹ. Because mẹ. De ghe ọ gi mẹ wa ru ẹnẹ na, wa ru ẹnẹ na, wa mu igho ya, wa ko ẹnẹ rhie okhuo la wa. Ya wẹ. Oh my God. Okpia khin. Mẹ, ọni mẹ rhie ma vbe ipalo ni vbe dẹrẹ. Ẹ wa yi ni sẹ. Ẹ wa, ẹdẹ wa ri sẹ azẹ ye. A vbe a rhie ma, a ma, a muan. Mẹ o na. Ihọn ni rhie ma ẹdọ. A vbe si vbe yi zẹ vbe igho ye okhuo. Awa, awa. Ẹ o, vbe tẹrẹ a khian ye. Uyi. Mẹ Osazuwa mẹ. One. Wa rre wan ba ẹre. Osazuwa mẹ one of Otulegba. Ẹ o. Ẹdẹrẹ ayọngbe. Ẹ a rrie okhuo. Iyẹn te a vbe bugbe. Ẹdẹrẹ ayọngbe. Ye mi mẹ wẹ dẹrẹ. Mo je mo yan. Ẹ focus na fo a mo vbe ladian. Mi nọ chi ẹ. Ẹ, ma miẹn vbene u khian wa ye na. We are almost set to go. Yeah, sure. I gha ho ne I ya miẹn ra. Ne I ya khama rẹn wẹẹ, I mu egbe ne iran ya rrie ovbi ẹre. Baby, you understand? You know, ọ khẹke ne iran khian na. Ẹ o, ọ khẹke mẹ ka tobọ mẹ tama erha mwẹ nẹ wẹẹ, wa do miẹn. Ẹi re wẹ wa dẹ vberriọ ni hia. Ma understand. I ka khian ne I ya miẹn erha mwẹ, I ya tama ẹre otọ. Then you do tama mẹ, then ma vbe wa rre do miẹn. Yes, na, yeah, yeah. It makes sense. Of course. Yeah, now, till I, really. Ẹhẹn, understand. Now, what makes sense? That makes sense. You try and do that first thing tomorrow morning. Do that first thing tomorrow morning. Okay. Yeah, I mean, where Ozola na te fo, you can hear it there. Exactly. Yeah, yeah, when you, yeah. I can't wait to marry you. Me too. My darling. I love you so much. I love you more. Oh, the mother of my unborn children. My sweet potato. You too. Iran rhie obọ yọ. I love you. Daddy Lamongo. Egba vbe ye. Ọ ma. Sare mẹ ma bẹghe mwẹ. Wa de we wa look young. Eja. Father Day. Uwẹ te wẹ ne ẹ look young. Ah, of course. Daddy, emwi ne ọ ya mwẹ rre wẹ ọse mwẹ Osazuwa, wẹ engage mwẹ. Osazuwa. Emwi ma die ẹvbo. Ah. Ọ wẹ iran rhie mwẹ. Ọ wẹ iran vbe do miẹn wẹ. Sokpan na tama ẹn wẹ, ọ khẹke ne imẹ ka do tama ruẹ nẹ. I ke tama ẹn ne ọ dee ne ọ do miẹn wẹ. Ọ ma. Emwi ne a ghọghọ yi na khin. Emwi ne a gualọ kẹ ẹghẹ ne a dẹ na khin. Ọ ma, vbene u ghi ta na, ugbẹn vbe ọ wẹ iran do miẹn mwẹ. Tama ẹn ne ọ dee, ọ gha mu egbe nẹ wẹ ne ọ gha dee ghi rre owa. Ma. Ke ya eso wa ya tama ẹn, ma miẹn na do ma do miẹn wẹ. Wẹ sẹ, Daddy. Osazuwa. Daddy, u rre evba nẹ? Ah, mẹ ye evba gu ọmwa kua. Wẹ ma vbene imẹ ye, wẹ ma vbene ra ye. I vbe miss wẹ sha. Vbene uwẹ ye na. Daddy. Wẹ miss mẹ. I miss wẹ. Wẹ miss mẹ. Yeah, I miss wẹ o. Ọ ma, sokpan emwi ne a ghọghọ yi ne uwẹ wa do tama imẹ na. Ẹ o, imẹ a wan ayọn yọ na. Ọ sẹ na wan ayọn yi. Imẹ a wan ayọn yọ na, I gha tie ọse mwẹ. Ighẹ vbe a sẹ tie ọse mwẹ na, ighẹ Erosa Egboka. Ehe, ye gele vbo? Ọ rrọọ. Ọ vbe kpẹ ne vbene emwi. Ọ wa rrọọ ghẹ, ọ wa vbe ya khian. Ne Osa Egboka sinmwi ne ọ rrọọ. Ọ ya khian. Ovbi ẹre wa lose owo. Ọ wa vbe ya fi obọ ye emwi ne ọ ma khẹke. Ne iye iran wa ya wu. Ọvbokhan ni, ọ ma vbe gie egbe ọ kherha. Wa ho tama ẹn nian. Ya khama ẹn, ya khama ẹn, mẹ ọ ghi vbe mu aro ze. Ya khama ẹn, ma vbe gba vbe ya, ọ khẹke, ma gba vbe tota. A vbe wan ayọn, wẹ ma khian ni wan na na. Daddy, wa wan ayọn khian mẹ nẹ, wa wan ayọn, wẹ tama wẹ, a rhie evba ye ẹghẹ. Yeah. Mẹ ye ẹkpo imẹ na ku. Ya rere gie uwẹ. Ọ ma wẹ sẹ. Tama ẹn ne ọ dee o. Ya tama ẹn. Tama ẹn ne ọ dee. Wẹ i rre owa ikhọ ẹre. Iyo, Daddy. Emwi ne a ghọghọ yi na khin. Emwi na ne erhuẹn na khin. Vbene ọ dee ghi rre owa, Osazuwa, agbọn a ma ruẹ. A vbe do miẹn, a vbe do gbe canopy. Ogba nọkhua. Canopy a ke mwa niẹn, ya sẹ a vbe do gba ye owa imẹ. Ah. Sweetheart. Baby, bọ khian. Ẹhẹn. Then ya yẹrẹ. Wẹ wa ko relax. How about you? I'm fine. How was your day? Fine, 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 fine. Emi wa. Emi ma wa vbe discuss. Imi a rere si na. Wẹ gbe a tota na ya do a discuss. A do a va ta. Koyo. Why here? Oh, ya mira. Of course, ijo. He Osanobua. Mẹ wa rre ovẹn ni khin. Ẹ wa rre lele awẹ na wa zẹgẹ tua mẹ. Fresh now. Yeah. Very important. So, I miẹn erha mwẹ. Na do tama erha mwẹ na wa ghọghọ. Are you serious? Of course, sir. Hey, ovbi ehia wẹ marriage. What do you expect? Ọ na wa ghọghọ o. Ọ wẹ no problem, ọ wẹ iran rre owa at any time. In fact, irẹn wẹ irẹn vbe kpa owa rre. Ija. Ọ wẹ irẹn kpa owa rre, ọ wẹ until ma rre do miẹn, ọ wẹ irẹn kpa. Ẹ na wẹ ọ ma. My father-in-law to be. Ewu, iran vbe rẹn. Ọ vbe rẹn wẹ imẹ ne Osazuwa nẹ. Imẹ a zẹ uwa, zẹ ẹfe, zẹ emwi hia fẹfẹfẹ. Vbene I zẹ gie egbe mwẹ, erriọ a vbe zẹ gie mwẹ. Yeah, ne ọ sunu na, a i gualọ ẹdẹ na ya rrie. They say within the week. What do you think? Okay. Emwi ne ọ sunu wa ye ẹdẹ na khian ni, I tie nọ miẹn na tota wa. Okay, okay. Within the week. And by weekend, function again, Friday, Saturday, and Sunday. Okay, then Monday wa khian na. No, let's say Wednesday. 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 That would be very nice. Prepare me no, no, no. Very important. Before you freshen up. In a little soon, I love you. You go and get me that delicacy. Of course, I'll be right back. I love you. I love you, baby. I love you. Hey. Ọ i ghẹ ne ọ khẹke ne ọ rhie evbare mẹ. Ọ i ghẹ ne ọ khẹke ne I ya khuẹ. Ọ i ghẹ ne ọ khẹke ne ọ ya sa mẹ mẹ. Vbọzẹ ne I khian rhie? Uyi ne ọ si wẹ, wa ọ si ọgba wẹ. Wẹ ma ye mu egbe. Vbe a mu egbe rrie? Ya. Uwẹ mẹ wẹ na ẹbẹ dẹ Osazua. Ga, emwi bu gbe vbe rere. Emwi bu gbe vbe rere. De ka miẹn vbe ma ye party Osazua na. Emwi mẹ khama ọghe mẹ nẹ. I de fi egbe werriẹ de, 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 de. Osazua. Epa wa tọ kpẹẹ. Ehọn, ọbokhian. Dọmọ, edian vbe vbo? Ọ vbe ma. Ehọn, ma. Dọmọ. Jẹ. A de. Dọmọ. Enu wa vbe zẹ ebo ta. Irọ ghẹ. Eo. Dọmọ. Wa ko yọ. Ne I ke puẹtẹ, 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 I miẹn obọ. Ẹ wa, iwinna ne I winna, ẹ gu mwẹ mobọ, I miẹn obọ. Ọ khama mwẹ ghẹ ọse ruẹ. Dọmọ. Ọ. Ẹ na wẹ ẹ na, ẹ mwẹ vbe na ta te I gha sẹ edian. Sa wẹ sẹ. Rhunmwuda owẹ ghẹ ọse mwẹ, ẹ i rhunmwuda ẹre I rre. I rre do gu wẹ wẹ I wa mu egbe ne I ya rrie. Ah? I mu egbe kakabọ ne I ya rrie. Uyinmwẹ ọnrẹn gba. Uyinmwẹ ọnrẹn de yọ. Ọ wẹ ọ gua tọ na na. U gbe orhiọn ke otọ ya koko ẹre na koko. Sa wẹ sẹ. Ẹ i na wẹ a wa rrie. Eni ya ya mwẹ I gha dee. Wẹ, ne I gu wẹ wẹ I mu egbe ne iran do ya ru emwi ne ọ khẹke ne ọ kan ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹ i rhunmwuda ẹre mẹ ọba wa tọ kpẹẹ. Wẹ sẹ. Dọmọ. Ọbokhian. Ọ gu mwẹ guan. Ne a wẹ I ma gu wẹ guan, ẹ wẹ ya te ni. Ovbi mwẹ khama mwẹ wẹ u wa do miẹn na. Wa mu egbe nẹ. Ma mu egbe. Ẹhẹn. Wẹ wẹ a mu egbe vbe emwi. I mu egbe ẹre na ye unu ta. Baba, mu egbe nẹ. Wa rhie ẹdẹ yọ nẹ, wa bu ẹdẹ yọ nẹ. Ọnii ọkpa vbọ. Unu ẹghẹ wẹ, unu iya ke wẹ na. Mama wa agree date. Sokpan, okay, so next month, ma rẹn. Vbe ẹghẹ ne I khian kpẹdẹ. Uki ne ọ de na i te fo, e date gha re ladian. Ọ ma, wa kha vberriọ. Obọ uwa i ye, ọnii ghi rre obọ imẹ. Erriọ nọ. Emwi ne ọ ye imẹ nọ wẹ, imẹ miẹn na vbe ya khama mẹ ẹgbẹ mwẹ, mẹ ọkpa ma wa ye ovbi mwẹ ne okhuo, ne okpia. A miẹn orhunmwu ọkpa vbo. A miẹn, wẹ sẹ ọmọ. Dọmọ. Wẹ sẹ. Ọ gha tọ kpẹẹ. Ẹ i rhunmwuda ẹre. Wẹ sẹ. Wa vbe mwẹ other appointment ne I ho ni zabọ vbe Catholic. Dọmọ. Wẹ sẹ. A guan vbe phone. Ẹ o ma, wẹ sẹ o. Dọmọ. Wẹ sẹ. Dọmọ. Sáré mẹ. Wẹ sẹ. All right, sir. Dọmọ ra. Ẹ? Wa ko. Ejide ma understand. What's wrong? Eh? What's egbe vberriọ ni? I rhie sẹtin vbe na, u ma rre, vbọzẹ? La wo wo, I ma gualọ excuse. Vbene a khu emwi na yi, a? Ọ ghe uwẹ rẹn nene iwinna gbe, ọ wẹ ya do ẹki na na. A uwẹ okhuo ọkpa rẹn nene iwinna vbe ẹvbo na. La wo wo, I yo Osanobua rinmwian wẹ. I yo Osanobua rinmwian wẹ, do ma serious change wẹ. Ẹgbẹn ba imọ ha vbe Osa. Abi ọghe wẹ ya winna ne imẹ. I te emwi ne a tama wẹ nẹ, wa like fi werriẹ, wa like ma fi werriẹ. Wọ rẹn. tie ẹbọ, ma wi bọ. Gha rre ma wẹ tie, so I na receive a very urgent call, so na kwa. Imẹ na ma yin emwi na. Ọ wẹ ne u tota ghe iran rre wa. Ọ na wa gu wa zozo kpa vbe wa rre. And I tie eke a dee, ẹ ti ma tie. Ẹ mọ ẹ nian. Ọ wa vbe receive a call, ne ọ wa dey urgent, ọ wa sẹ na kpa. Ọ na vbe khin okhian wẹ wa tie. Ọ rre ba na, wẹ relax. Relax, ọ wa wẹ na hin. Make yourself comfortable. Ne relax, ọ wa wẹ na hin. Tie ọmwa i wẹ de, yọ wẹ ne a de mi rre owa. I sẹ emwa na, ima miẹn. Ọ sẹ nian, ọ rre ba. Ọ wẹ irẹn stay long, ọ rre ba. Ọ? Eni a rre ni. Wa yọ. Ẹ wẹ ebo wa. Babe, vbene imẹ ya miẹn erha mwẹ nẹ na, ọ suppose na face date na, at least, I ma gualọ vbe date otọ. You are very right. Da wẹ ghẹ ya khama ẹmwẹ dẹrẹ wẹ. We ma get back to it. So, yeah, check. Check the calendar. We're in December, right? Yes. I tama erha mwẹ wẹ khian gberra mwa ma, at least by January. January, first week of February. No, no, January is okay. Ending. I think 6 and 7 will be fine. With January. Okay, let's see. January 6 and 7. Okay. I will work. Abi? And it's weekend. Weekend. Saturday, Friday, Saturday. Friday, Saturday, yeah. I work. Oh, yeah, we carry, we can check it. Check it. Oh, woman must be woman. When we can bed, man. Yes, on the 10th of it. Exactly. Yeah. So now we know where we are. Yeah. I work 6th and 5th, 6th. Yeah. Am I right? 6 and 7. Okay, 6th and 7th. 6 and On Friday, Saturday. Yes. Okay. All right. And also now, we are Ojo, we are Uni. No Joe. Making our kind of, we picked 6th and 7th of January. No, but what did you mean? I hear my papa. Ọma mu bọ David nọ rhia. Mẹ make na we attend to other things. Okay, wẹ vbe tama family wẹ abi? Yeah, sure. Yeah, tama. All right. All right. 6 and 7. Yeah, please, A girl nọ khian wẹ card ni ma. Show me number ni. You will read my other phone. Yeah, check your bedroom. Message ni. Yeah, check your bedroom. We card ladian. Very important. Meaning we'll go for photo shoots. Yes, of course. And all those stuff. What do you think? Abi na say, Ma wẹ o, wa ka ni. Oh, ma, okay, what's on here? Abi ma wẹ photo shoot. Ah, photo shoot. We ma ta ban. Only low at least a week to. Photo shoot. Avbe emwi ni mose vberriọ. Oh, wa sẹ aro. Mose na wo sẹ vbe make na make na. Oh, pepper them. Pepper them. Anyway, please go in, get me a glass of wine. Love you. I love you. I love you. Oh, I know it. Saremu, ọ na khuẹn egbe ne uwẹ mu na. Yeah, wẹ wẹ emwi ne Joy. Wẹ na rhie oka ye obọ nẹ. Ọ na ye mu egbe vbe yan na. Oh, baba, Gen Z generation a i je na. Ah, Huh? Gba khian mwẹ, ọ miẹn vbe wẹ ke kpa nia. Ọ ma like ọ wẹ ne I ya kie. Osazuwa, ọ na gie uwẹ kpa vbe owa vbe yan na. Ọ na gie uwẹ yọ na kpa vbe owa. Isha. Baba, wẹ, okay, they know wẹ emwi ne Joy na. Ẹ mose a. Biẹka. Baba, ba ọsẹ, ọni ọ ya mwẹ ya rre na. Ne ọ ya mwẹ ya rre wẹ ma bu ẹdẹ nẹ. Wa wa bu ẹdẹ nẹ. January 6 and 7, ma fix. Yeah, what's it? January. January 6 and 7. Wa khama ọmwa rhọkpa nẹ. Ẹ o, mẹ vbe ọkpa i plan ẹ. Ọ wa ma vberriọ. Na wẹ ne I do tama ruẹ. Ọ wa ma vberriọ. I ya ghẹ ẹdẹ ni. Ighẹ ẹdẹ ne a ya dugie ọnrẹn, ẹre nọ. Ya vbe miẹn ẹdẹ na, weekend a ya dugie ọnrẹn. Ibiẹka. A miẹn ẹdẹ eso ne a ya dugie ọnrẹn. Uwẹn. A ya ghẹ ẹre. Uwẹn. A bu ẹdẹ nẹ o, vbene uwa bu ẹdẹ nẹ na yan, Wa i ke ban kpa iran, a mu egbe khọe. Wẹ sẹtin a ghe iran wẹ ẹdẹ ne uwa bu rre ighẹ ọ rre. Wẹn. Ma suẹn plan nẹ na, ma suẹn mu egbe nẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ khama ruẹ ovbi mwẹ, ne a do sẹ ẹdẹrriọ Efaigbo, a do rre. Wa. Ẹ? Ma suẹn nẹ. Baba, wẹ rhie erriọ sẹ otọ, ma suẹn emwi ya nẹ. Emọ, orhiọn mwẹ rre otọ ghẹ, ẹhẹn. Sokpan ọkpa nọ ovbi mwẹ, ne I ka ta sin, vbene uwẹ ya mu egbe na, ẹ i ye mwẹ. Baba, a new generation na, emwi na jọ na khin. I vbe do a je emwi edede, edede ma khin, ẹ yọn gẹ khian. Ne imẹ khama uwẹ ne ẹdẹ, a i dẹghe kua wo okhuo. Baba, agbọn ne ẹdẹ ni khin, agbọn na, ẹ a je na. La baba, ẹni sẹ, ọni sẹ jare. U rhie evbare nian, ne I le evbare ne I ke kpa. Iye nẹ, sokpan ọ gha van na, I ma re. Ọ ma ni zẹgẹ le evbare ne I ke kpa. Baba, wẹ relax, relax. Ẹghẹ ne da dẹdẹ ghe kua wo. Saga, how far? Mo gina see you. E marriage sotọ. Iya, ere nọ rhi mọ. No, Bible say, e marriage sotọ. Iwe gu wẹ marriage, my marriage is 6th and 7th of January. Erriọ nọ. Ne u ya mu egbe. Ne u ya mu egbe, my guy. A wa wẹ na tie, ọ ba ma tie. Yes. So you have to be set. Ah, what you go? Pa. Ẹ wẹ ni gu wẹ. Yes, sir. Levba sẹ wa, you know you're going to be my best man. You're going to be my best man. Ẹ make na gbe wẹ ye ukpọn ni. Best man, mo yẹ wẹ best man wẹ. Erha mwẹ do wẹ. I think I want to know. What do you suggest? See your head. Yahweh, Yahweh. Guy, you be my best man. In fact, in marriage now, my working around, we're going to do the planning to make sure everything dey okay. No problem. You being my best man doesn't mean where you say my guest here, you're going to make sure everybody's fine, everyone here dey okay. In fact, number one organizer you are. No problem. You are the number one organizer. As far as me and my wife, Mare Ekenmatota, I will make you say me. You're going to be my eye everywhere. You understand? At your service. That is why you are my friend. At your service, sir. That's why you are called Uyi. At your service, sir. Uyi, my guy. At your service, sir. Uyi, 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 Uyi. Bad guy, only you. My brother, I am married, I am lawa. Na so, na so, na so. I've been picked. Avbe ni mẹ vbe la owa nẹ. Wẹ ọkpa ghi kẹ o. Wẹ wa rhie emwi, a di mẹ rhie la owa nẹ. Wẹ wa ye rẹ ki bra. Oh boy, a ladian ota nẹ o. Mo just go chill as usual na. Mo go chill, mo go chill, guy. Don't Bills on me, bills on me. Oh yeah? Yeah. Oh yeah? Bills on me. Anything I move you on. All right, my guy, man. Hey, madam, boy. Ladian sin, ladian sin. All right. Ladian sin. No problem. In wa vbe khian concerning the preparation of the marriage. You know, make arrangements ready. Yeah, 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 make arrangements. Yeah, yeah, yeah. We no rush. The marriage is going to be talk of the town. A lot of dignitaries. Amen. Amen o, sir. Ẹhẹn. Yes na. Ẹhẹn, e date ladian nẹ o. Yeah, 6 and 7. Ẹ o, January. Ẹhẹn, ọ sẹ mẹ na tie ruẹ na. Let's see. Right. Ẹ na, erha ima gba kha na. Wẹ na tama wẹ ne wẹ di mọ ka marry. Ẹhẹn, erriọ nọ nian. Vbene imẹ ya ye vbe marry na nian, wẹ khian wẹ chief bridesmaid mẹ. Ọ ye vbe sẹ vbe uwẹ, mẹ vbe ru uwẹ. Yes na. La mu nọ rre dọ. U ma expenses ne ọ gu ima ru na, I do sukpọn nuẹn. Of course now. Yes, emwi ne imẹ jọ, ọ wẹ hia vbe jọ. Ibata. Imẹ jẹ ki. I will not check you. But ya send you a design, right? Yeah, ya send you a design. You ma make na the same bag and the same heels. You know now, we're always twinning together. Makeup artist, everything is settled, yeah. Of course, now you have makeup away now, yeah. Before uncle. All right, let's see. Thank you. Ẹ wọ rẹ sábà o. All right, darling. I wẹ ne I vbe khama ruẹ wẹ I vbe dee nẹ, I gha vbe sẹ site, ẹ gu mẹ vbe miẹn ruẹ evba o. Rhunmwuda mẹ ma rẹn uwẹ winna na. I ma rẹn iwinna ne iran mu nuẹn vbe ọvbehe ne site na gu uwẹ rre. You better be, I ke sẹ evba ne I mu sẹ evba, ẹ ne I sẹ evba ma miẹn wẹ. All right. Wẹ vbe ne ẹmwẹ ṣe. Oh, try guess. You try guess. You no be my guy. Try. Why? Why? Gualọ odẹ ke odẹ ne uwa guess ọmwa ni miẹn mwẹ na. Wẹ wi mẹ ma vbe ni, mẹ ma vbe ni. My dear, to my surprise, wọn ni miẹn mwẹ na. Wa nọ. Itohan. Itohan, my ex-girl na. Again, the kind of friend na. Yeah, that fair lady. Boy, we are meet on. Wẹ na tie mummy water. Wẹ na tie even ezọmọ kọ. This girl come go to bastard set. Bastard set or bastard. We no imagine. Igho ne ọ rre mẹ ne ya pay canopy vbe aga. I ha sa ne iran nẹ. So, wẹ tu iran ma rre na, na wa ma ye ne ma rre, ne u sẹ ne tuan, wẹ a ka levba gberra nẹ. A levba gberra nẹ tete. Ehẹn, so, wa mu khian vbe the canopy. I ha sa yọ nẹ. Then, aga nọ rrọọ, I ha sa yọ nẹ. So, emwi na hin ya pay yi na ba ma gberra ayọn. Ọna kpa ikẹ na hin ha sa yi. No problem, no problem. We can do that. Ma na sa, then the first way na change nẹ. Well, I'm okay. I'm okay. It's just that I'm just being appreciative, you know. When you work, I'm always say, I appreciate you, my bro. Ọgha yọn ni. I wa rrie Kilimanjaro na wa tell you. The stress of at the end of that, I pick ọgọ, I do a rọgọ, ọgọ ma na igba do that stress. Yeah, that's a good idea. It's okay. Wa rrie Kilimanjaro na. Diyan tu lẹ fi, o ni tu lẹ fi. I pay yọ nẹ, I pay yọ nẹ. I work my letter na ya jọ nẹ. You understand? Like I was saying, it was my guy, we are new. It has been a long time. Ọmọ, I surprise vbe wẹ miẹn ruẹ na. Iye. Na wa o. Wẹ wa fi werriẹ. Ọ wẹ si mi wa fi. Wa yọ ni khana. Wa yọ ni khana wẹ ba mẹ ru. E ba ni okhuo ba. Yes, erriọ ni nọ miẹn mwẹ na. Erriọ ni mẹ je nian. Wa ma rre egbe vba. Are you serious? U khian do miẹn vbe owa? It's okay, no wahala. Ma miẹn eke ne u na wa miẹn mwẹ vbe na. After that junction ne u na miẹn mwẹ ni, the second junction, the third house. Yes. Evba ni mẹ fence house nọ. Evba ni stage. All right. Okay, no problem. Akhuẹ na. It's okay. Ya gha expect you. All right. Bye bye. Okay. Yes, sir, super. Ah, you look good. Wa do fi werriẹ, wa do look so glamour. Come on. What's the secret? The secret na ni, wẹ ghe gbe uwẹ wẹ gbe. Ẹni wẹ vbe change. I mọ ghe gbe mi rọ mẹ vbe owa. Wa vbe suẹn. La wo wo, it has been a long time. Really? Yeah. Ọ gele kpẹ nẹ. Yes, sir. Ah, emwa na wẹ ghi ya. Yes, emwa na ye. The place look good. Oh, look calm. Yes, sir. Itọn, stubborn vbe ẹghẹ ni sha. De wẹ ni ladian. Ah, wẹ ne u le vbe, u le. Avbe owọrọ u le. Wa ha gha mọ rhiọn. Ah, no, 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 for truth, you look good. Wẹ sẹ kaka. Ah, wa tama mwẹ the secret, wa tama the secret. You look so glamour, you look so beautiful, in fact, everything, every ya wa gba nọ ẹ. Iyọn nẹ, iyọn nẹ, ko tian vbe la. Ah, kẹkẹ ni tian wẹ, you know, kẹkẹ ni tian, because you get not like me, ma je vbe nian na gẹ nẹ, you no pay you. Ọ ni sẹ, ọ sẹ vbe yo. It's okay. Ẹhẹn, iran vbe owa. Ma ya wa ma. Ya, a ni yo a vbe. Iran ya ma. Itun vbe wo. How fine? Tun wo, guy ni. Ọ ma miẹn mwẹ oghe nọ. I ma na dẹ ni ki nẹ oghe nọ. Ọ ye okhuo nẹ ye. Ọ ma rre nẹ wa. Ma miẹn egbe ma ko ye je gbe o. Yeah, vbọzẹ? Vbọzẹ wa na je gbe o? Ah? No, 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 no. What a lovely experience. Avbe miẹn wẹ nọ dẹ ma na wẹ. Wẹ na khin tun na. Avbe kan mi mẹ wẹ ma na wẹ je, ọbọ a wẹ nọ kia, you know. Why, yeah? No, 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 no. You should know what I mean. La, la, ni sẹ. Ah, you should know what I mean. What do you mean? I meant it all. Ah, you look good. You look good. Mama, mama. So, baby, yeah, how you doing? Baby, yeah, how you coping life generally? Sa wẹ sẹ, mo sa wẹ kua. Sa yan ẹtin. So, one of these days, I have a chance, yeah, on wa sisi wa ni. Worry, worry. When the time, we'll definitely do that. Not the time of that. No, de mi yere. Wa ya wẹ talọ, talọ, ma no wẹ mi ya. Ayọn ni rọ ni a tie nothing. There is nothing. La ni sẹ, no, a ya mi ya wọn. There is a drink called nothing. A drink called nothing. Oh. Ẹ mẹ rẹ gbọ ni o. Okay. I need nothing. Yes. Sir? Oyo. Emwi ne ọ ya mwẹ gie na tie ruẹ. Ugie ọmwẹ na. Irẹn wẹẹ wa mu egbe, Osazuwa ọ vbe mu egbe nẹ, ne ọ ya ru emwi hia. Mẹ ru ne uwẹ ruẹ, ruẹ ne u vbe gualọ emwi eso ne ima vbe ru, ne imẹ ra vbe ru zẹ vbe erha ọmọ. Baba, ma rre dey take care of emwi hia ni nian. Eh? Mẹ ru ne imẹ ru emwi. Rhunmwuda, ovbi mwẹ ru khin. A vbe miẹn ne imẹ ru ọ. Wọ́n. Ehọn baba, do khare nẹ. Ya sẹ owa, ya tama Osazuwa emwi ne u khare. Ma miẹn na vbe ruẹ ghe, na vbe ghe ne a vbe sẹtin ya support ima. Ẹhẹn. Ọ ma sokpan Osazuwa ni mẹ rẹn, ẹ khian kue. Ọ ma, ọ ghi ku ọ ma kue, ọ ghi ba, ọ ghi khọ. A wa yan vbe nọ. Ya vbe ya ru iyobọ. Wọ́n. Yes, baba. Wọ́n. Yeah. Ọ ma, ọ ghi rhie a ye, mẹ vbe suẹn avbe ọghe imẹ nẹ. Okpia na ghe erha Okechukwu, okpe ne ọ bu ẹdin. Ehi khama ẹn nẹ. Baba, wẹ sẹ. Ayọn na a da vbe do. Ẹ o, ẹ ne kherhe. Wẹ sẹ. Mẹ khama ẹn nẹ, ọ sunu egalọ galọ nọ khin. Ẹmwata. Ewe ne ọ wa wọn ẹn vuọn. Ọna mẹ ya tẹ mwẹ. Ne ọ la ya rre. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Iye emwi ne uwa sẹtin ru. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Ovbi mwẹ ru khin, ẹmwẹ wẹ ye mwẹ gbe. Ẹmwẹ wẹ ye mwẹ gbe. Ọ khẹke ne I ru emwi ne uwẹ khian vbe mianmian, u ke ya wu. Ọ vbe gue a ta wẹẹ, erha mwẹ ghe emwi ne ọ ru. Avbe orhuan mwẹ ya vbe rre, iran vbe kha wẹẹ, ah, okpia ni ọ hia ẹre. Wọ́n, I ma wẹ ne ọ do dọlọ owa yi mẹ o. Ya vbọ ni. Wọ́n. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọna mẹ ya tẹ mwẹ wẹ. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Ma ya sẹ owa ya tama. Wẹ sẹ. Wa kuyọ. Ah, Osazuwa. muẹn. U ye fi emwi ne ọ balọ. Hey. Vbene u ta na? Yes, of course. I was thinking maybe at least you may mature nẹ na, u khian gha vbe te vberriọ na. Ija, mọ imẹ. Wa ke ma mu emọ ke a rrie ẹvbo ebo. Emọ ke a tie ẹre. That's true. Ẹ shida. Ẹ wa ta. I changeth not. I remain Osazuwamẹ. Mẹ nọ. That's nice. Anyways, I wan send the account number wẹ gu mwẹ. Me na transfer 100,000. Ah, yeah, yeah. So you're okay. Please, why am I wrong? Anything you need, yeah. Are you serious? Yeah, please. Ọna yi mẹ tell me where. You are always there at the right time. Why, ima na dey there, but only he dey there. Na only 700,000 ya gbọn ni. That's no more. Mommy, you dey worry. You always look glam and beautiful. Hey, wa miss me. La, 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 la. Oh, wait, you could, man. I'm just joking. Oh, no problem. I have to take my leave now, okay? All right, no problem. Be cool. Cheers. Yeah, fine. You're welcome. All right. Zazuwa no down. Yeah, yeah. Oh, when you send that account number, right? Yeah, of course. Send the way, send the baba now. All right. Send it. All right. Okay. Oh my God. Zazuwa. Emwi rhọkpa sunu, emwi rhọkpa sunu vbe rọ. Emwi rhọkpa ma sunu, sokpan vbene, okay, vbene uwẹ ya respond. Vbene u ya khuọnmwi emwi na miẹn te ima wẹ ba. Otọ mwẹ rre, I wan emwi yọ. Ọnii nọ ẹtin ma kua. Ẹ rhie ọsẹ, mẹ a vbe ta vbe egbe vbe I wan emwi yọ. De te I wan nian, that would have been a different case. Hey, just hold it there. Just hold it. A plan a marriage, a marriage. You know, not even now. I have a lot in my medulla. You are listening. When I tell you, okay, marriage, just let that be. Just let it be. Okay, vbọ sunu vberriọ ne u ma sẹtin tama mẹ, eh? Imẹ offend uwẹ a? Vbọ sunu? Ẹ vbe mẹ khama uwẹ emwi rhọkpa sunu na, ẹko ma vọn. You want me to tell you what I don't know? Vbọ sunu da wẹ na yi? Excuse me. Excuse me. Ẹ o, Osazuwa tama iran. Wa sunu sẹ vberriọ. I need to find out. Ah, ah. Yes, Osazuwa. Oye, say, you said well. Hope you dey okay. I ma don meeting since I dey me na me arrange set. Yes. All right. Deghẹ ne u khian rre. Ovbi mẹ ya yo nian, maybe from 8. Okay, a mudia khẹ 8:30 here. All right. Okay. Wẹ sẹ. Thank you so much. La ile evbare yo, a khian de evbare, u like evbare gbe. It's okay, okay. Ọma. Bye, cool. All right. Oh my God. You see me, no, no, no. Wẹ sẹ, Osazuwa. Ẹ wo na ni. Site ni ma ke de. Osazuwa, wẹ ne ima na rre evba ni ba, wa sẹ na vbe tama kevbe evba dee. Ọwọ mwẹ. Uwẹ, wọ miẹn Saiti ni? Yes, ọwọ mwẹ nọ. Wa bu ma. Ẹ o, ma na miẹn uwẹ fi emwi vbene u ye. U fi emwi vbene u ye. Ẹ o, vbene uwa ni kpọlọ sẹ, wẹ gu project nọ rre evba. Wọ yan project ni? Of course, mo yan. Tom. Yeah. You no be small fish for river. That's a project here. Can we allow me to please? Me and I step down. Never wa. Of course. That girl. Sazuwa. So, ya yere ni ma vbe ya sọn lẹghe ni. Then emwi na lọghọ. By now, ima ma rhie mẹ ma vbe biẹ fi mwa ni. Ẹtu wẹ ta na nẹ. Yes. Obọ wẹ ya gha ye. How? Ẹghẹ ne ima na tie, ẹghẹ ne imẹ na tie, ne a wa marry, na marry, wẹ hẹn. Owẹ hẹn ghẹ emwi ya mwẹ vbene ọ ye, ẹmwẹ vbene ọ ye, igho rrọọ, ẹtu wẹ ta na nẹ. Ọghe ne ẹmwata, ọghe mẹ ta bi ẹmwata mẹ ta. U ma to ghe, ẹmwata ma vbe a rrọọ, da, a kọ a i ga degbe khian. Egbe ọre ẹghẹ na nian, ma i wẹ ọ gha rre ya. Ọ ma ye la. I dey la one year for you, get body shopping. Osaleme, ẹ i ta lọ lele mẹ. What's the matter, lọ lele? Ẹ i ta lọ lele. What's the matter, lọ lele wẹ? Eh? Vbe uwẹ ne u ma na sẹtin tama mwẹ? De ni uwẹ? De ni mẹ uwẹ ne u ma sẹtin ta? Eh? Imẹ force uwẹ a? I force uwẹ ne u engage me a? No, is it a crime where I plan a marriage? I na hold on, baby plan. Is it Okay, de emwi ne ọ khian rhie wẹ ya hold on. De emwi ne mẹ uwẹ ne u ma sẹtin wẹ tama mẹ? Ya wẹ. Now, my dear, I am the man here. Mo okpia mwẹ na, and I'm in charge. Whatever I say, it's final. When we talk about Really? And stop shouting at me. Really? I will stop shouting at you. Ya va nọ ya wẹ. Ifa nọ ya wẹ. Ya wẹ, de na ma miẹn wa gbọn. Eh? Why ifa nọ ya mwẹ fo nẹ? Huh? O mu egbe nene marriage. U kiki wa sukua, wa je wa gbe, u wa mu wan o, u wa mu wan o, u wa guan. Okay? Don't ever repeat this in this house again. Or else. Ẹ Osazuwa. I said, I'm talking. Or else. What may tell Or else what? Okay. You get the answer when you repeat this. Osazuwa, or else what? Okay, uwẹ khian kpa, wa kpa sẹ mẹ a re. Ọ ma, wẹ a khian, wa rre do vba mẹ. Osazuwa, wa rre do vba mẹ, rhunmwuda ọ tua egbe. Isha, I ma force wẹ, I ma force wẹ ne u rhie ring mẹ. I ma force wẹ ne u ya miẹn emwi biẹ mẹ gu khian rhie mẹ. Wa rre do vba mẹ. Ẹ o, tua egbe. Vbene u ta na? Baba, egbe wa wẹ mwẹ, ko ma lele ẹghẹ mwẹ ni. Osazuwa wa fi werriẹ. Eh? Osazuwa. Ọ wa mwẹ kpaka, kpaka, kpaka. Ya wa te vbe marriage rre, ọ wa van mu mwẹ. Ọ wẹ la ne a khian vbe odọ, ẹwẹn ne marriage ọ mu irẹn na, ne disturb irẹn. Uwa ho egbe ya? Mẹ mwẹ egbe zọ, mẹ ma gba gui. Wa mwẹ egbe zọ? Ẹ o. Wẹ sunu? Ọ wa ghi kha wẹ, wa, ẹ dẹdẹ i guan kan. Ẹ ghi guan kan, mẹ a wa ta ẹre, ọ wa van yan mwẹ. Yeah. Ẹ o, avbe emwi ya ne uwa i gha dẹlẹ egbe ne uwa i gha mu khọ ẹre ghi vbo? Iran i ta vbọ ni? Irẹn dẹdẹ i te mwẹ, irẹn i guan kan ye ye. Mẹ a wa ta ẹre, ọ wa van. Ya wa ta ẹre, ọ wa van. Irẹn wa wu mẹ kpaka, kpaka, kpaka. Okay, na vbe nọ, vbe ọ sunu na vbe miẹn owẹ, ọ ma miẹn mwẹ tama mwẹ. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ ma vbe ru ekenu na ru abe emwi. Baba, ma ru emwi rhọkpa. Wẹ yayi u ma ru emwi, sare mẹ. Rhọkpa. Sare mẹ. Oh. Baba, mẹ a vbe ru emwi, mẹ khian tama uwẹ, mẹ vbe mu emwi lẹ nian. Ọ ma, wa wẹ, khama ẹn ne ọ do miẹn mwẹ, ne ima vbe ọre guan zẹ vbe ekpia, ima gba ziro. Wẹn, khama ẹn ne ọ do miẹn mwẹ ne I gu ẹre guan, ne I nọ emwi ne ọ sunu, ọ ke ban mwẹ emwi ne u ru ẹre. Ne ọ ma gie tama ruẹ, wa ghọ tama mwẹ. Ma rẹn, ọsẹ, dọla oyi ma rẹn. Ọsẹ, ọsẹ ma, ọsẹ, ọsẹ, wa sẹ owa. Ne ọ miẹn vbiẹ, erha mwẹ wẹ iran miẹn. Osazuwa, ọ wẹ mẹ gu uwa na. I wẹ erha mwẹ wẹ irẹn khian miẹn wẹ. Iya, uyẹhan. Uyẹhan Osarriemẹ. Ẹ, rhunmwuda mẹ gu wẹ gbọn, ma khuẹn nẹ. Ẹ, rhunmwuda wẹ lehọ na khian wẹ. I gu ihọn. Irẹn vbe ne u tae. Ima vbe ra, ima do ẹki ne egbe a, ima osa. Vbe ọ kan mwẹ kan erha? Erha mẹ wẹ gu guan vberriọ nẹ. Erha wẹ iran miẹn mwẹ. Wa ru, vbe khulo, wa gie, u gbe ibata. U ladian, u rhie gate ni, u ya la moto ghe wẹ, u wẹ ra zẹ. Khama rẹn wẹ I wi dee. Uwẹ vbe tama wẹ na. Wa sẹ evba khama erha wẹ I wi dee. Ija. Osazuwa, emwi mu iyan ọghọghọ a? Ẹ? Wa rhovbiẹ mwẹ. Ẹ o, I rhovbiẹ wẹ Osazuwa. Rhunmwuda erha mẹ gie na tie uwẹ, wẹ tama mẹ wẹ ne mẹ ra tama ẹre wẹ dee. Vbọ lọghọ ẹre? Ọni mẹ. Ẹ? Osarriemẹ mẹ. Vbọ lọghọ uwẹ Osazuwa? Ẹdẹ ne ọ khọn okpia, ẹ ọ khọn okpo. Uwẹ vbe tama wẹ na. Sokpan ọkpa ne ọ wọn ni gie, ẹmwẹ ebo, ẹmwẹ, agia, ẹmwẹ ebo, u ma khama erha. Ya khama erha, ọ wọn ni gie wẹ, I wi dee, ma vbe ẹmwẹ kiri ma do ne egbe. Owa na, ẹ gu ima vbe wẹ. Ọna emwi iran mu rhie ọwọ ru, a wẹ, ọ yan. Wọn. Mama, a vbe, a vbe, wẹ, I do gbe rọ. A vbe ne ọ kpa ne egbe wu ma ẹvbo owa na. U do vba mwẹ owa na, wa rhie ẹghẹ mẹ. A bubu a, a ni obọ yọ mwẹ o. Ma vbe ne uwa, ma vbe kiri ma do ne egbe a. Nonsense. Ọre mi muẹn, a wọlọ obọ yọ mwẹ o. Vbe ogu imẹ, avbe egbe ọmwa ma orhiọn ni guan. A khian wẹ marriage, ẹhẹn, orhiọn mwẹ, orhiọn, ọ i mwẹ vbene ọ ji ẹvbo. Wẹ i miẹn mwẹ ba? Is it by force to marry? Abi wọ wanna cry? Eh. Amẹ na i miẹn obọ, ma wẹ mwẹ ke.